So come as you are. Dress it up or dress it down. Never forget your guitar. Just be courageous. It's not contagious. Everyone can rock out like a superstar. Be crazy. Get up and dance. Make it swing through your thing. If we're taking a chance, let's be crazy. Hele, možná jsem malá, ale mám silný hlas. Nerozstřelí! Hele, jste zlý, protože jsem malá. Neslyš mě, jsem sice člověk. To jsem opravdu totálně zvorala.